Seçimin gününü deputatlar duygulu konuştular. Aktivist Kongaz küüyündän İvan Besarab oturuşun önündä deputatlara baarındı, ani Halk Topluşun deputatların zamanı çoktan geçti, da onnar mutlaka seçim gününü lääzım koysunnar. Var olan duruma politsiyaya sıra geldi katılsınnar. Halk Topluşun deputatı Mihail Jelezoglo deputatlara başka haberi açıkladı, angısına görä, devlettä var olan hatalı durumda Halk Topluşun seçimneri lääzım kestirilsinnär. O belli etti, ani gagauz seçicisindä olacek zaman parlament seçimnerindän sora Halk Topluşuna kandidatı ayırmaa. Jelezoglunun laflarına görä, en uygun zaman seçimneri geçirmää olaceydı avgustun 15-indä. Оптимальной датой выборов в Народное собрание является 15 августа. Почему? Во-первых, соблюдается срок. En islää vakıt avgustun 15-i olacek, aralık parlament hem Halk Topluşun seçimnerin arasında. У избирателя будет возможность после парламентских выборов отдохнуть и, соответственно, определиться с выборами в Народное собрание. Поэтому дата вот 15 августа — это самая оптимальная дата. Deputat Ruslan Garbalı söledi, ani bu vakıt parlament seçimnerinä respublika partiyaların arasında yarışma gider. Halk Topluşuna seçimneri o teklif etti sentäbrinin 19-unda geçirmää. За нас голосуют конкретные люди. И голосуют за Bizi kim ayırêr? Maasuz insannar. Sayêrım, ani seçimnär sentäbrinin 19-unda lääzım geçsinnär. Моё предложение, оно как альтернатива Михаилу Николаевичу, чтобы начать процедуру организации мест наших выборов в Народное собрание с момента окончания выборов в парламент Республики Молдова. То есть при всех подсчётах это 2 месяца, 19 сентября была бы хорошая дата. Bu günnän çoyu deputatlar kayıl oldular. Deputat Grigoriy Kadın çizgiledi, ani sentäbrinin 19-unda Rusiyanın devlet parlamentına da seçimnär geçeceklär. Русский дух здесь Русью пахнет. Я буду поддерживать Bän dä sentäbrinin 19-unda seçimneri geçirmää tutturêrım. также выборы в России. Deputatlara teklif edildi iki data: avgustun 15-i hem sentäbrinin 19-u. Avgustun 15-i için sesleri sekiz deputat verdi. Ceviz ayın 19-u için dä 19 deputat. Gagauziyanın Halk Topluşun seçimneri ceviz ayın 19-unda geçeceklär. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.